I got broads in Atlanta. She took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Guarden todos sus accesorios. Y ahora, de conformidad con las últimas teorías tecnológicas sobre el Look at her. Conejito. ¡Ah! ¡Me río la cara del CrossFit! ¡Haced esto! ¡Josefina! ¡Vuelve conmigo! ¡O sea, pasa de ti! ¡No puedes fiarte de los encantos de un pastor alemán! ¡Papi, deja de jugar en la Play, por favor, déjame! Maldito viciado. Toma. ¡Que no! ¡Un bicho se lo va a comer tu madre! ¡A mí me das una hamburguesa! Bienvenidos a la nave del misterio. Ahí pueden observar dos extraterrestres. ¡Es Iker Jiménez de cuarto milenio! Guillo, dile que somos dos lechuzas. Probablemente vengan de Ganímedes. ¿Qué dice? Pero si somos de Huelva. ¡Sirena busca marinero! ¡De buen ver! ¡Y de trato cariñoso! Yo soy tu hombre. ¡Quita de mi vista! ¡Pero si tú eres un perro! Ogro, pedí piedad. Soy el gato. Con botas. ¡Voy a llevarte al manicomio! ¡Oh, por fin, juguete! ¡Aparta, perro! ¡Aparta, asqueroso! ¡Aparta! ¿Quién es el gato más bonito del Instagram? Sube otra foto mía al Instagram y te arranco el corazón. Hoy una cobra y una hostia te cobras. ¡Pero si ya te quiero!
Pero tú a mí me das asco. ¡Gato cruel! ¿Quién dice que por ser un perro pate corto no puedo saltar? ¿Qué te pasa? La fiesta no ha acabado. Estoy genial. Tráeme un cubata. A ver ese perro bonito. Uy, qué feo. A ver ese perro bonito. ¡Hostia, qué feo! Y eso que estoy delgado, malditas puertas. No hay quien pase. Recuerda, Federico, yo soy el cerebro y tú la fuerza bruta. ¡Tírate! ¡Ay! ¿A dónde vamos? ¡A Menorca! Montgomery Drive, up lanes out in the Kelly Bus. That's the better of the two options. The best option is sticking with the street for regular car. Hello. You're not gonna react? Oh. Scooby-Dooby-Doo, where are you? We have some work to do now. Assesses the situation. Where do you want to go? Oh shit! Oh my god, darling, are you okay? What the? What the f***? This is f***ed up. It's f***ing Wow. Crazy. You're crazy, girl. Alright, step 2 in not getting tackled by your dog. All you're gonna want to do is turn around and say, hey, don't tackle me. It's a chicken dog. What have you done? What have you done? Going super fast, and this lizard hung on the whole way. Look at him. That's the look of a man that's seen God. Nope. Nope. Huh?
要早上疼人。知道哪里都要玩这个游戏，这都还转弯多学学。Hola.家里今天最火的猫窝，这个他俩竞争有1年了，就为它。Mom. Ríete. Ajá. Deja de reír. Ríete. Allá. Ajá. Papi. Papi, ¿está bravo? No. ¿Está contento? Ríete. Kenapa lo gak mau?